Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm. Un wi sünd nu in den tweten Deel von use Berenturnier. Un zwar bün ik hier jüst weer ankamen, nadem ik mien eersten Beren opnahmen hebb. Platz 56 is he rutsprungen un nu bün ik hier weer an mien Berenpadd. Un hier is jüst een ofhaut. Na achtern hen. Un ik versöök jetzt jüst krampfhaft weer, ohne anfallen to worrn, in mien Telt dor achtern rin to kamen. Also hier sleep hier al een, de is ofhaut, dat hebbt wi sehn. Also to spaßen is mit de Viecher hier in'n Moment nich. Dat is en Elend, wenn ik mi duernd sülvst weer binanner flicken mutt hier. Ik maak dree Krüze, wenn ik weer in dat Telt stah. Dor kamen de nämlich nich rin, glööv ik. So. Gott sei Dank ankamen un weer rin. Zack. Halleluja. Wo weer henstellen, dat wi fre'e Sicht hebbt. So, un ik höör dor weer lopen, dor is al de nächste ünnerwegs. Ik meen, de höört to em. Ik mutt mal even wat in Inventar kieken. Sessmal kann ik mi noch platt maken laten. Oh, dat geiht ja noch. Oh, oh, oh. Wo löppt de? Dor kummt he. Ik mag mi nu gor nich bewegen. Aver dat is richtig modig. Aver ik wacht noch, bit de den Hank rünnergahn is. Aver dat weer en Wiefken. Ik mutt en Mantje hebben. Den Kollegen hebbt wi. Dat weer Nummer twee. Foort weer laden, bevör ik dat wat vergeet. So, dat hett ja knallt, denn kummt keen anner. Ik sammel de foort mal in. Weer op E. Un denn gahn wi dor mal hen. Un, wat is hier? Lunge, Hart. Perfekt. Ik glööv, dor harr ik ok gor nich en tweet Mal scheten bruukt. De harr ik ok so kregen. So, de mal opnehmen, of wi us verbetert hebbt. Wat harr ik seggt? 56 is et ween. Denn ok noch even opnehmen. So. Dor hebbt wi em. Ja, hier. Dor kann man sehn. De is egentlich al ganz goot. De dor. So. Wat seggt he? Schulterblatt, rechte Lunge. Fettern, ja, is en Wiefken, is ja nich all to veel. Na goot. Un wi sünd immer noch op 56. Nich verbetert. Aver ik segg, dat weer. Na ja, richtig na vörn kaamt wi ja ok eerst, wenn wi en Brunenbären scheten. Aver dor sünd wi ja noch lange noch nich. So, ik gah weer in mien Hock. Un wenn sik wat deit, meld ik mi weer. Bit foort. So, leve Lüüd, dor bün ik weer. Un zwar heff ik jetzt ungefähr 15 Minuten wachtet. Un ik bün jetzt mal ruhig un köönt ji hören. Kandidat Nummer 3 is in Anmarsch. De kummt jetzt mal von rechts. Von de rechte Siede. Ha, ik seh de jetzt nich. Ik bliev ok mal so stahn hier. Dor ünnen, dor is he. Dor steiht he. Wo groot is de woll? Mal kieken. Weer en Wiefken. Ik krieg bloots Wiefken hier. Na ja, aver immer beter as gor nix, ne? Denn laat uns mal weer. Dor wacht ik jetzt aver, bit de günstig steiht. Also, ik will dor jetzt nich wild weg drop scheten. Ja, de kann man nu ja nich ropen, ne? Weer bliede, wenn de en bittken dichter kamen wörr. Dor kamen ja dree weer üm. Ah, de dreiht weer üm, Gott sei Dank. Ach. Hä? Hä? Oh, dat gefallt mi ja gor nich. Oh, wat is dat dor denn? Dat is en männlichen Kandidat. Dor achtern löppt en Bruun. Ah, wenn ik de jetzt mal bienanner krieg. Also twee. Also de löppt jetzt hier so dicht. So. De annern sünd ja nu eerstmal weg. Denn laat uns de mal foorts mal even opsöken. Wo is se henlopen? Dor achtern is se henlopen, ne? Glööv ik. Ja, bringt ja mal nix. Scheiße, harr ik man in'n Punkt hen sollten, so. Aver ik meen, dor achtern is se hochlopen. Ah, ik bün ja immer so hibbelig. Ik vergeet dat denn ja immer weer, ne? Aver dor liggt de Kollege. So, dat is Nummer dree. Bün ik ja mal gespannt, wat de us seggt. Deck. Oh, de tweemal kregen. Eenmal Körper un tweemal Körper. Heff ik aver slecht schaten. 19, dat is ok bloots en Lüttjen. Na ja, opnehmen de Spaaß. Un jetzt bün ik op 47. So, laden hebbt wi weer. Un denn geiht Wachten weer los. Dor bün ik mal gespannt. Ja, op jeden Fall, ik maak hier mal weer Sluss. Un wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes un, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke. So, mal sehn, dat ik weer inkaam.